Nakukun tiha ona. Komprende? Entaun nia la iha nia esperansa atu la'o. Tanba nia hamriik labele, depois dalan mós nakukun. Entaun, hanesan ne'e, nia tuur-tuur nia hanoin nia dehan: Se ha'u la hamriik, ha'u la la'o, entaun ha'u-nia oan, ha'u-nia feen ruma sei mak atu haree. Entaun nia hamriik la'o nafatin. Nakukun mós nia la'o nafatin. Nia obriga an ba de'it. Ne'e ka? Depois, nia la'o, la'o monu hamriik, la'o monu hamriik, halai la'o monu hamriik. To'o nia hetan ne'e. Atu karate nia hetan saida? Nia hetan ular. Entaun nia soe tiha ular ne'e. Nia soe tiha ular ne'e. Nia halai fali mai kotuk de'it. Nia halai fali mai kotuk, nia dehan hanesan ne'e: Ohin monu ne'e lalika hamriik ne'e karik di'ak. Ne'e karik dala ruma la hetan ular ida. Mata la. Nia konta ne'e, ó komprende ka lae? Komprende? Nia konta hanesan ne'e, ó komprende ka lae? Ó toba fali ne'e, maun. Nia konta hanesan ne'e, ó komprende ka lae? Nia dehan hanesan ne'e, aban bainrua, bá eskola karik, labele baku malu, eh? Eh, maun, rona lai nia ko'alia ne'e. Labele baku malu, bá eskola loloos, fila mai uma, estuda, ransu bele ransu. Maibé, fila mai uma, hatene ita-nia uma, labele bá diu dook, bá dook karik, telefone ka husu tiha lai, Daddy ho Mama fó mak bá. Ó komprende ka lae Daddy konta hanesan ne'e? Ó toba fali ka? Dukur ona. Dukur ona? Papa konta istória ba dukur ona ka?